So is this mic loud enough? Good evening, everybody. Una dey answer like say una be France fans. Do we have fans of Argentina here? Argentina fans dey here. Argentina fans dey here. Please, fans of, wait, wait. Let me just break the news to you. Argentina has won the World Cup. Oh. Yeah. Actually, Mbappe scored three goals, but he still did not win. Please, if you're a fan of Messi, make some noise, please. I know. Daddy, Daddy, good evening. Daddy, what team are you supporting? Are you a Ronaldo fan? Daddy, are you a Ronaldo fan or you're a Messi fan? Ah, Ronaldo. Ah, yeah, Daddy, people left the World Cup since. Now, those wey dey say now they never leave you. All right, good evening, sir. Good evening, Daddy. When I came in, the place was a bit cold, so we are just going to do a bit of an exercise before we start. So you're just going to walk up to five people and tell them, "Jesus loves you." I'll count for you. All right, let's go. Walk up to five people and tell them, "Jesus loves you." Five people. One. Different people, oh, no be the same. You go shake one person five times. Tell am say, "Jesus loves you." One, two, three, four, five. Thank you. If you shaked anybody from Diobu, check if your phone is still there, actually. If anybody from Diobu is attending this church and you shook the person, make sure your phone is still there. All right, so I assume that there are no Diobu people in this church, so, or they did not come for this service. All right, let's settle down. Let's settle down. Let's settle down. Let's settle down. Fans of Argentina, can we settle down and be fans of the Lord right now? See Argentina fans, plenty for children department. People at the back, can we settle down? Can we settle down? All right. Actually, my name is Coxon, and I've been in marriage for over 30 years. And it has not been easy. People wey dey say na lie, na lie. Actually, my parents have been married for 30 years, so I've been inside. I did not say I've been married, I say I've been in marriage. So anything wey dey happen for the marriage, I still follow for inside. Abi I no follow? So I like how family smells. Family smells very good. See how family progresses. When you're married for the first 3 months and when you're married for 10 years, the house has two different kind of aroma. When you're married for 3 months, it's just you and your wife. Na only two of una dey. So any aroma una leave for the house, comot, go work. Na una go come meet. For example, if your wife get weave-on for morning, weave-on oil go mix with roll-on, e go mix with Rexona, mix with All Day, mix with Bournvita aroma wey una take drink tea, hurry dey comot. You know, na so e go mix comot. If when woman marry for the first 3 months, all the food wey she no cook for her father house, na she dey cook for her husband house. Because for her mama, and I told you I've been in marriage for more than 30 years now. Because all the food wey she no cook, na the mama get kitchen for her father house. Anything wey her mama decide say dem go chop, na im dem go chop. But anything wey make wey Gift don marry John, na she be the author and the finisher for that house. Anything she say make dem cook, na im dem go cook. First 3 months in marriage, nothing she no dey fry. Yam, egg, chips. Groundnut oil no dey lack for the house. Every time you pass their domot, you go dey hear shh, shh, you know, dem dey fry. That time when she go want everybody for the area to know say she don marry. So she go allow the groundnut oil boil, e go boil, e go boil. She go come cut onion small small with chopping board. Before, na inside rubber she dey cut am for her mother house, but for the husband house, chopping board wey dem give dem. When e don dey boil, shh, they go come cast the onions. E go loud, chia, chia. If na Igbo girl, the thing go shout, cha, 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 Imo kwenu. They go shout, hey. That's first 3 months in marriage. That one na when Jonathan bin dey o. Wey ingredients complete. If you wan cook stew for Jonathan government, you go know say na stew. Onions, everything, all the ingredients dey complete. If you don dey perceive the aroma sef, they go know say, ah, this Gift dey cook stew. But now, Buhari government, you no dey even see money to cook everything. Una dey cook stew, e go be like say wire dey burn. They go say, "Gift, wire dey burn for now." So you go say, "Na my wife dey cook something, my brother." So, first 3 months, aroma of the house dey fresh. When the marriage don dey progress, reach 3 years, children don dey come. Two children don dey the house. Odour of house don change. House go come dey smell piss piss, you know. Una no dey carry eye see sun, make una no spread for home, you know. Meanwhile, when only one pikin dey, the house go come dey smell Moju powder, kernel oil, Pampers, you know. I told you, I've been in marriage for more than 30 years, and I been no believe. When the marriage don dey progress, marriage don reach like 40 years. Maybe the woman dey 30 years before she marry. 30 years plus 40 years, na 70 years. Because of say na she dey do all the assignment for the house, everything for the house, all her joints go begin pain. You wey be the husband, dem don turn you to bone doctor. E go massage waist before you sleep, massage neck before you go work, massage ankle before you bath. If you enter that kind house, all those house go smell rub rub, aboniki, essential balm, you know. Yeah. If you enter the house, your eye go dey hot, you know. You go feel say you drink kai kai, na lie. Like the family people. I like families. See now, if na Jonathan period, by now people for don dey buy fowl. All those white fowl wey be say dem no dey fit waka from, na small children go pursue am before im go jump from here to here. E too heavy. But now, one guy go attempt. Im see am say everybody no dey buy fowl, e go buy fowl. 18th. E go buy fowl 16th. This morning now, e don put signboard for outside. Say fowl for sale. E never see the ingredients wey e wan carry cook the fowl. Make e sell am before the fowl kill am. And the fowl don chop like 4,000 naira rice for the family. So it's very difficult. For Jonathan period, things no dey expensive. That time, if you buy polo, the polo expand. 2 weeks later, e never even expand. 2 weeks later, you don throw away the polo, you don dash out the polo. Now, who you be to throw away polo? One guy buy polo, the polo, eh? Na handless o. E wash am, wash am, wash am, wash am, wash am, wash am, wash am. The polo come dey expand, hand come dey grow small small. You see, dey wash am o, dey wash the polo, wash the polo, wash the polo, the hand dey expand, dey expand, come change to short sleeve. You no leave am there o, you dey wash am, dey wash am, dey wash am, dey wash am. You wear am as long sleeve, use am do wedding, surprise us for the area. Polo, you no even know. See France fans dem, dey cry say dem don lose. E dey from small pikin dey go support France. Don't you know you will cry? So the point is, I dey like am when people wey dey live for Diobu dey here. Thank you. People wey dey live for Diobu and people wey dey live around this area, no be same way the church take dey do evangelism. For Diobu, e get the way you go do evangelism, they go collect assistant pastor phone. So for Diobu, they no dey stand for one side, dey preach. They dey move. Christianity is on the move in Diobu. If you stand one side, they will collect una phone. Yeah, now if una wan do church program, una go do rally, stand for one side, preach, stand for one side, do praise and worship, stand for one side, share and be. No, for Diobu, your phone will lost. So as you dey preach, you dey move. Una go dey for Nanka, share the word of God. Go Egede, go do praise and worship. If you want to hear another thing, come to Ilabuchi, they dey move. They come do one program, go invite one pastor from UK. For Diobu, 2 o'clock, na im they dey do night vigil, 2 p.m. o, for afternoon when sun dey shine. Then for night, una go live stream am for house. Because if una dey one location, they go collect una phone. They call one pastor, make e come preach. You no know, e come dey preach, dey preach, dey preach. Past 9, they don dey give am signal, say, "Pastor, it's time to finish the service." He say, "No, the Lord wants to do something." Na so we take shout as una shout. Say, when the woman with the issue of blood touched Jesus, virtue left Jesus and went into the woman. Wherever you are, if you can hear the sound of my voice, come and touch me. For Diobu, they no dey preach anything wey go make people, boys wey dey for house, come touch you. No, they will thief your phone. Boys come, come dey call each other, say, "Oh, bye, baby, mo go collect virtue." They come dey come out, dey collect virtue, dey touch the pastor, dey go, dey touch the pastor, dey comot, dey touch am, dey comot. One particular guy touch the pastor, now he hail am, say, "No worry, you carry virtue come this program." The pastor now come, he come know say, ah, as he dey preach, dey go, now he wan touch his phone. As he touch his right pocket, wey he put the iPhone 6 that year, he no see am. He shock. Out of shock, he speak in tongue. He say, "Ribado Shaya." Now he come touch the left pocket wey he put Nokia touch. As he touch am, he no dey see am. Out of fear, he bin wan speak in tongue o, but na Hausa comot. As he touch am, he say, "La la hilala." Back pocket wey he put on in honorarium. As he touch am, he no dey see am. He come dey announce say, "Whoever took my virtue, please bring it back." Finally, before I leave, people should actually stop smoking. Yeah, I no dey like the idea of smoking. For my area where I dey live, they dey buy, people dey smoke there. They dey buy one thing, dey smoke. They dey call am AZ. I no know wetin be the name of the thing. But I dey know say anytime wey they dey smoke am small, una fit know am. Anytime wey they dey smoke am, they dey argue anyhow argument. One guy, two guys dey smoke, come dey argue. Na one dey tell the other one say, "Oh boy," he first drag am. Na he say, "Oh boy, you know say pumpkin na im be the animal wey dey stay for bush. Then porcupine na im dey take cook soup." I just look them pass. One come dey tell, they come dey argue, dey go. One come dey tell the other one say, "Oh boy," they dey argue say who be Peter Obi. The other one say Peter Obi na this one. One just dey for darkness, come dey try to correct them, say Peter Obi no be politician. Say Peter Obi na musician. Say na him sing Obi Kerere Nke Obi. I just pass. Now, the one wey shock me now, I get one GMP glass wey dey close to the door. So anytime dem smoke finish, they go just come there, come watch their face. I don't know why smokers dey be like that. They come look their face for mirror, dey do like, "Hey." I don't know whether the thing dey make their face dry. Before dem pass for my mirror, I dey inside, dey see them, na GMP glass, they no dey see me. So whenever dem come there, they go just talk about wetin happen for that place, summarize am before dem go, come clean their leg before dem go. One day I just dey, they come dey discuss. It's like dem give them 20 20K for area. Na the other one come dey tell the other one say, "Oh boy, your 20K, wetin you go use am do?" Na the other one say, "I no know. Wetin you go use your own do?" That one come sound like say him get idea. He say, "Oh boy, say that my 20K, I no go use all blow AZ o. Say I go use 5K blow AZ. Then I go save the remaining 15K. Later, I use am blow AZ." For the guy mind, like that, he don save. All right, thank you very much. My name is Coxon. Have a wonderful time. Good night.